Siyak man bilang tikas mo damaden sikat enak ara apa-apen siyak dito yawan pagdanagang kasarsaritak daytoy ladawang ket kada awag mo't telepono isudengep daytoy barukong ko daytoy barukong ko nagrigat long distance nga ayan iden na ti iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas kaput karayo agdi maipapas alawen agan anos tabi ako idayal mo dayta telepono rang tayanta ti sega ken sumno tasiksikalat inay ayat ko uray adayo ka dito yarpat kasla